Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Dah, kapan ya gua kawin? Rambut gua udah licin banget ini. Gua poles tiap malam. Gua pakein sabun, gua pakein GSB. Kalau kagak GSB, gua pakein minyak, gua pakein bedak Cina juga. Asalkan dia muntah, hati gua lega rasanya. Ah, daripada gua mikir jorok, gua keluar aja ah, ke pos kali aja ada inspirasi. Ya Allah, kapan hamba nemuin pasangan? Kasihan John Cena tiap malam merintih di pojokan segitiga Bermuda. Asal ditanya, kamu sedang apa John? Dia cuma diam ngeringkuk, udah kayak pala kura kuncup. Aduh, teman udah punya anak 3, yang pertama udah bisa ngojek. Saya masih begini aja ya Allah. Gua keluar dulu doa, kali aja ada pencerahan. Buset, bibir megar kemana nih ya? Tumben kagak ada di pos. Biasanya juga udah kelihatan dari jauh bibirnya. Pantes bibir gua geter. Ternyata ada yang ngomongan gua. Ngomongin medet. Ya itu begitu. Ngapa lu tumben? Udah getol banget ke pos. Biasa juga lu dibakarin menyan dulu baru datang. Dikira ada demit kali gua. Wer, ngomong-ngomong lu ada saldo itu? Kagak lain, Ing, cerita lu. Dari episode pertama sampai sekarang gua mulu jadi andalan. Kagak ada, Ing. Ini juga gua keluar modal nyawa doang, Ing. Buset dah, payah amat ya kalau lagi begini. Bagaimana ini ya caranya, Wer? Biar bisa main, malan feeling gue lagi bagus banget ini di Mayong. Tahu Haing, biasanya juga akal lu udah merupus aja kayak kepiting di dalam air. Iya, ini otak gue lagi koslet, Wer, gara-gara mikirin kagak kawin-kawin. Lah, kagak punya cewek lagi mikirin kawin. Orang mah ceweknya dulu kelihatan, baru udah nikah. Kalau mau kawin mah, ono aja no open BO. Jadi lu kawin, Ing. Wah, ide bagus itu, Wer. Ayo Wer, kita open BO. Yaelah, Ing, duit kagak gablek lagi mau open BO. Udah tenang, gue punya ide bagus ini, Wer. Lu mau kagak John Cena lu tempur? Lah, mau, Ing. Ide apa nih, Ing? Sini gue bisikin bibir lu, Wer. Kuping lu maksud gue. Wah, boleh juga ide lu, Ing. Tapi ketahuan kagak kira-kira? Udah lu tenang aja. Ayo kita beraksi, Wer. Biar malam ini kita bisa open BO, Wer. Gas kemon, Ing. Wer, udah beraksi, Wer. Lah, jadi nyuruh gua lu. Lah iyalah, kan gua yang punya ide. Gua mulu jadi bantalan. Udah, lu mau John Cena lu tanding kagak malam ini? Mau lah, Ing. Yaudah, gua yang beraksi, tapi lihat ya. Takut mamang gua bangun, Ing. Udah, pokoknya tenang-tenang aja lu mah kalau mau gua. Ing, ini udah dapet, Ing. Ayo kita jual, Wer. Gua depoy. Gas 12 kilo, Ing. Mang, jual ayam, Mang. Lah, jual ayam tengah malam. Ayam boleh nyolong lu ya? Lemes amat punya mulut, Mang. Ini tadi ayamnya nongkrong dulu, Mang, di sekitar Bucek. Baru pulang tengah malam, makanya saya tangkap malam-malam ini. Buset, gol juga nih ayam, nongkrong di sekitar Bucek. Tapi kalau diadu, menangan kan nih ayam? Soalnya gua kan tukang ngadu ayam. Buset ya, jangan diragukan lagi nih, mah. Ayam, Mang. Kemarin habis juara 1, Mang. Juara 1 ngadu ayam? Juara 1 main gede-gedean tai ayam, Mang. Buset, emang ada ya lomba main gede-gedean tai ayam? Ada lah, Mang. Soalnya semakin gede tainya, semakin gede juga nyalinya, Mang. Lu jual berapa itu ayam? 2 juta dah, Mang. Bonus tainya dah. Buset, mahal amat, Ding. Ada harga, ada kualitas, Mang. Pokoknya kalau mengecewakan, potong dah bibir Aduerno. Buset, ngapa jadi bibir gua dibawa-bawa? Emang salah apaan bibir gua, Ing? Bibir lu kan selalu salah di mata gua, Wer. Yaudah nih, gua bayar. Oke, siap. Ya udah, Mang, kita mau berjuang dulu nih di Mayong. Ayo, Wer. Gas LPG. Wer, biasanya kalau yang belum pernah main Mayong mah dikasih menang dulu, Wer. Ntar lama-lama kalah dah. Lah, yang bener, Ing. Berarti kalau menang udah kita berhenti ya, Ing. Udah gua atur itu mah. Yang penting kita open BO, Wer. Gua punya mantra, Wer, biar menang main Mayong. Buset, main judi pakai mantra juga. Kemudian juga jadi dukun lu, Ing. Emang mantranya apa nih? Nih mantranya, Seng Saliahong Waseng Semayong. Buset, kok mantranya bahasa Cina, Ing? Mayong kan dari Cina, Wer. Jadi kudu pakai bahasa Cina. Emang lu ngerti artinya? Ngerti lah, Wer. Itu artinya kemenangan besar sudah di depan mata, Wer. Waseng Xiaoha, Ing. Buset, apaan artinya itu, Wer? Gas 12 kilo, Ing. Siap, kawanku. Tuh, apa gue bilang, Wer? Dikasih JP kan? Wah, iya, Ing. Mancur juga mantra lu, Ing. Menang besar kita, Wer. Jadi juga open BO kita ini. Ayo deh, Ing, John Cena gue udah ngenud ini. Lah, kemon, Wer. Neng, open, Neng. Open dong, Bang. Buset, dikira bikin kue kali pakai open. Kalau kagak paham diem aja lu, Wer. Ini biasa orang dewasa. Buka harga berapa, Neng? 500.000 aja, Bang. Udah paket lengkap, 10 goyangan, 5 adukan. 50.000 gimana, Neng? Ih, abang parah banget sih nawarnya. Bedak saya aja harganya 100.000. Belum skincare, belum listrik, belum embody. Semuanya mehol, Bang. Yelah, ujungnya aja nggak apa-apa, Neng. Buset, kagak tenggelam mah, kagak berasa, Ing. Udah kita cari yang lain aja, Ing. Cari yang 30.000-an aja. Ayo deh, Wer. Ini kali, Ing, kayaknya aduh ini. Udah nawar, Wer. Neng, open. Open, Bang. Lah, nak do, Wer. Lah, nya ngapain di sini? Nya open BO. Enggak, nak. Oh, jadi selama ini nya kerja open BO. Dua nggak nyangka. Udah jadiin, Wer. Pala lu betato. Emang lu doyan sama nya gua, Ing? Daripada kagak, Wer. Tak ada perawan, nenek-nenek pun jadi. Modern apa lu, Ing?